I am trying my best to do better. Davido recounts his struggle ever since he got married. My country people, before I go knack una this gist, I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I am back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel, you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct correct people, make I not too take una time. Una know say these days, e come get as Davido take dey do something. Some people come dey notice am. They talk say Davido that they used to know, say e no dey do am as e dey do am before. Say e be like say since when e marry, things come change. Even the latest video wey e just post, wey e with, I think na team dem see for body for, whether na for America, dem for see body. You go see the body language when dem take picture together. No, there was no frequency there. The body language tell you that Davido no free like e used to free before. Una know say Chivido fans, make I say they are thinking na one way. They no care whether you get relationship with that person, whether you no get relationship with that person. Only the thing wey they understand be say once Davido don near any woman, even say e hold the woman hand, automatically that woman wan break Chioma marriage. So Davido no go free with the rest artists again the way wey e take free before, especially when e be say the artist say na woman. Na im make una see e with the team now say that picture wey dem take, abi na picture dem wan take, the thing no, dem no flow well. And again, dem go don hear the gist of the Chivido fans. Most of the artists, they know now. Small time, una go even make Davido dey lose work. Small time, no go dey get work again. Nobody go wan collaborate with am again. Nobody go wan work with am again. Because anybody wey be say involved with Davido, say with Davido get one small argument or they get something wey be say they no agree, the next thing na begin dey drag that person, begin go dey report the person unnecessary, different different things. So many people don know say Davido and the gang wey dey follow am and e fans say they be a troublemaker. So with all this one, Davido fit still dey lose deal. And we see am say these days, Davido sef no even come dey, the bad name wey Davido dey come dey make for social media, na even come plenty pass the good one. So I don't know whether people don dey avoid am or whether e don dey fade small small. You know say this music of a thing no be something wey be say go fit just last like that forever. We no go expect Davido now. 2 years from now, if Davido still dey reign like this, na be say na just manage. Maybe God favor dey inside. 2 years from now, if God no dey, favor no dey inside, you no go dey hear of Davido again. See people wey be say we dey hear of now, na the younger ones like the Rema, they dey break records. They dey go places sef wey we no even expect say they go go. They no dey hear of Davido again like that o. If una say make una think am, na the baby mamas now we come dey hear about Davido again well well, especially Sophia. So all thanks to Sophia, all those blog and people wey dey drag Sophia, all na to promote Davido. Because if they no dey use Sophia, nobody go hear of Davido again. Even the Chioma wey dey think say na Davido take dey trend, in Chioma time don pass, nobody dey hear of the Chioma like that again. Na struggle that one sef come still dey. Now once in a while, that one news go just still enter inside. So now when e be say she don marry, she don get the ring, the thing wey she dey look for, she don get am. So you no fit dey trend like that again. This na this Chivido marriage wey they do so. Na many people really dey look forward to. They don do am, they don enter house, they don born. So the thing wey go even really make them trend again like that, maybe na the time wey be say they go come bring their twins come out. You know say their pikin and they never bring am come out. That one another serious dragging. Yes, because the one wey una do people, oh, the one una take drag other people, when una bring una own come out, so people sef go drag una. One thing wey be say I no too like about this Chivido people, the way wey una do people, una no go wan take the same thing from that people. Una go beat people, una go still dey tell the person say how the people go take cry. So right now, many people come dey see am say Davido now, e dey move differently because it's not free. There's nothing like freedom. And Davido is not a child. It's not be small pikin e be. Na big man. So for a big man to come dey change im lifestyle to another lifestyle wey e no dey used to before, e no easy o. Marriage come with a commitment. People think say na just to marry. Marriage come with a lot of commitment. And I no see Davido like person wey be say e really don serious for that kind commitment like that. I no see Davido like that. Because, like, the insider wey give us some information, because I tell una say some insiders dey wey sometimes they go give information wey be say no be every time. I no just dey carry, I go just come talk something for here. They tell say na two reasons na im make Davido marry. That is na vice versa. E marry to favour Chioma, while Chioma sef marry to favour Davido. They say the period before they do that marriage, the thing wey make them rush rush that marriage, say Davido come be like say e dey broke. Say things no come dey work out like that again. So na there some of group of him friends like that pastor and all those, una see those friends now when they come dey make meeting for that pastor house before they just rush the marriage. Dem say na those people na dem push am. They tell am say now make e just do the marriage, because if e talk say na till when things go better again, e no go ever do this marriage. Before you know it now, this second marriage wey e don announce before Ifeanyi come kpai now, e go still reach another 8 years. Make e just do am like that anyhow, anyhow. Say they go back am up, and at the same time now e go still from there gather money. You know, e wan still use the format wey Israel use now. So na so na im make you see say they just rush the marriage like that. So people give am some money when e take start the something. At the end of the day, the money wey dem spray and the gift and everything people give them, from there, come still gather money small, because him be sef, he be don dey broke. Una go even see am sef after the marriage sef, na he come cry come and say when dem count the money, the money wey he dey expect, say the thing no tally. That is, the thing no correct, no be wetin he dey expect. So he was expecting more. So it's obvious say na money na he take am gather, just like Israel. On the side of Chioma for inside, after the last scandal, when that lady come out, when Davido for dey beg am kpekus, when that lady come dey charge say people wey dey drag am, that's na the same fault of this Chivido fans. Oh, this Chivido fans, they don cause a lot of wahala for Davido. I can't even dey pity for am sef for this post wey e post so. Chivido fans, they don push Davido to many things wey be say, you know, that is, e power never reach that thing. E never ready for that thing. They force am. Now him dey talk say him dey try best. Can you just imagine? When I see the post, I really felt for him. So na him that lady now come talk say make the Chivido fans, make dem comot hand for her waist. Say Davido is not a married man. Anytime when he ask Davido, Davido talk say he's not married. Why? Because say they no see am for anywhere, any record no dey say Davido is a married man. So with that one now, you know say as they dey drag Davido say he dey beg for kpekus, na so people sef dey take am dey laugh Chioma. You know say Chioma fake this in marriage for how many years? Ah, Chioma get mind o. Chioma fake this in marriage. Meanwhile, Chioma dey carry ring up and down, dey tell people talk say he don marry, and Davido now dey tell his side chick say he is not a married man. Anita talk am, this one talk am, plenty other ones wey be say they no even still, when they no bring themselves come out, they go still talk am say Davido is not a married man. So as this something now come, big disgrace dey when Davido take beg for kpekus. Na from there na him Chioma come talk say enough is enough. The disgrace is too much. People wey take this thing dey laugh am, is too much. Either you marry him or we go stop this something. The only thing wey you go fit take compensate am for this thing na this marriage of a thing. Na only this marriage na you go do am, you go officiate am, make everybody see am, make people, make dem still put small respect for your body. Na im make dem rush that marriage o. Una no see am say dem no plan that marriage. Even the time when Chioma take do her birthday, dem no talk anything marriage. You see anything like marriage? Chioma celebrate her birthday, e no reach a month after e celebrate her birthday. No be dem rush do the marriage, because na Chioma give am condition say if you no do this thing officially, ah, that means say you no really serious. You wan still take him play for the second time after all wetin she don pass through. Meanwhile, Davido, to cover the shame and everything, you need to comply to wetin Chioma talk or do wetin Chioma want. Make dem take rush that marriage. Make I just forget all this marriage. Davido no too get this like that. The person wey be say really dey secure deal for am, na him be that Bobo. Bobo na entertainment lawyer. Una don pursue am, una give am swegbe lawyer wey be say na only trouble na this one dey make. Na people wey be say go send go kiri kiri and lawsuit, na this one for specialize. So Davido no too get this like that again. The ones wey e get now, wey e still dey get, maybe e go still last now till 2 years or so, I don't know. When Bobo secure down for am before, all those one wey e dey go, so all those store, na the one wey Bobo don put for ground. Since Chivido fans, dem don pursue Bobo, dem no let am drink water drop cup because of Chioma. E don comot for una now. I go see where Davido go come see money take dey buy 100 million handbag for Chioma if work no dey again. Una never know wetin una put hand so. So right now, Davido come dey write am o, na him start am. E be like say na him start am, because if you see the conversation na Davido na him start am. He say, he come talk say, "I love my family, man." He come put heart. So as he come put am, na him somebody come tell am say, "Ah, we notice say since you officially marry, you come dey move differently." Then Davido come talk say, "We dey try do better, that is all." So that one just confirm say Davido talk say, "We dey try do better, that is all." He's telling you that he is trying his best to change from that lifestyle. So finally, he has confirmed it with his own mouth that he's trying his best. Meanwhile, Chivido fans all along dey talk say Davido is the best. That is, Davido no dey do anything, say because he too love Chioma. So with this one now, when he dey talk, na he dey confirm say he dey try him best to change. That means say he still dey do the thing, but he's trying to. Oh my God! As I see this tweet, I come dey pity for Davido. A lot of work dey for Davido to. In short, marriage na commitment. Some people no know the commitment wey dey for marriage. Na only the ceremony, na a lot of those of una wey never marry, or some of una wey just still born for somebody, una go just classify una sef say na marriage. You know say some women dey wey be say Dem dey husband, dem go call themselves say dem dey husband house. Dem born three, four children. If you like, na 100 you born for the man. As far as una no officiate that marriage, you are not a married person. So most people like that, dem dey classify themselves as if say dem don marry. Commitment dey for marriage. As e dey for woman side, na so e dey for man side. Especially person like Chioma. Dem say Chioma dey very, very jealous. But at this stage, Chioma don accept e fate. He himself know say na so Davido be. She don accept her fate the way wey the thing be. At least she don get the ring, she don marry. At least that one don still comot at all, at all. Na im bad. So, like I was saying, Davido, e go hard for am to dey, you know, e get some people wey be say e no go fit collaborate with again, especially when e be say that artist maybe na girl. Many, many things wey dey wey Davido go back up from just because of Chivido fans, because if he say make he do am like that, dem go begin take am dey drag, and the people no go even dey free to do something with Davido because dem know the wahala wey e go follow am now. Ah, Chivido fans, wahala, their wahala too much. Because if dem do the something now, even though say anything no happen, the next thing dem see Davido with that artist, dem go begin take am dey drag am. Ah, you know you are a married man. See, for example, now you no see Tim, you no see the way wey dem take picture. Probably with that one for fit do something together, or probably dem no go fit do something together. But only comot picture now, dem no fit take picture. Because if you go the comment section and when you see wetin Davido and that Tim do, you go see am say people don already dey talk say, ah, wetin make dem dey, you know, Davido dey draw body, the girl dey draw. E be like wetin dem force dem wan take picture. People wey dey the comment section na the Chivido fans, which I'm not disappointed. Dem dey talk say, he's not a married man now. No, he now move differently. So na so every other things go still be. Davido no go fit just get that freedom again. It's not that he cannot do what he's doing, but he go dey extra careful. Make the thing no leak. He go dey extra, extra careful. You no fit just tell me say Davido don hands up now. Even now when he dey talk now, if dem talk say make you come swear, dem put juju for ground, say make you come swear for Davido, say since when he with this Chioma come back, he no dey knack other woman, say he no get another babe for outside. You go fit swear, fear go let you swear. Even the Chioma sef, he no trust the Davido. He know say he no trust the Davido. People wey dey the comment section, dem dey talk am now. He's trying to learn how to hide it better. Davido na unrepentant sinner. E no work like that. So meanwhile, I go drop the comment for now. But meanwhile, at the same time, Burna Boy, he come still post another post. Una know say Yhemo Lee just do marriage. That marriage wey he still do, he really still try for that marriage. Now Burna Boy come praise am. This na wetin Burna Boy write. Burna Boy come post something like congratulations for his story for Instagram. He come talk say Nigerian weddings are so nice when done right. He come put heart. And I begin dey drag am from there. Oh, the Chivido fans, dem talk say, ah, which one no come dey right? Say na Davido na he dey shade. You know say when e be say anybody do anything, especially when e be say Davido don do anything, the time when Davido do this Chivido marriage, dem take am drag this Burna Boy well, dem take am drag am. Even though say the thing no concern am, dem begin take am dey laugh am. Dem begin dey talk say Igbola sef no dey work for the fact say dem talk say e no get baby mamas. For that reason, say Igbola no dey work. Some of them, nothing wey dem no take laugh am. So he was forced to reply them. I think that period, Burna Boy even still talk say, people come dey talk say, see marriage. He come dey talk say, see this one wey the Davido dey so. If this one na marriage, una no see how their own marriage dey be like this, especially this baby mama dragging of a thing, because no be to marry, you born children for everywhere wey you no fit take care of. Nobody go fit come call Burna Boy come out now talk say, ah, his children dey wey be say abandon, children dey wey be say you no fit take care of am o. So Burna Boy, according to am, he say he come from a very responsible home. He say him mama and him papa dem dey there. There is nothing like baby mama for outside. The papa and the mama, dem give am the attention and the love wey he need, wey he take grow. He say na that kind love and attention na himself wan give his children. So he no wan born here, born here. At the end of the day, go dey abandon them, innocent children. So the Chivido fans, dem no dey take am lightly with, and dem dey take am dey laugh am every time. But anytime wey e be say himself come still talk, when he just post anything, dem go just connect am to Davido. This one wey he talk now, talk say Nigeria weddings are so nice when done right. I don't know how the something take concern Davido. Dem talk say na Davido na him dey shade. Dem say clear conscience fear no accusation. So is it that Davido is doing something that is not right? Because una sef, na him be say una know say Davido dey do wetin not right. Because if he talk am and una dey attribute am to Davido, say na Davido na him dey talk, that means say Davido is doing something that is not right, because a lot of other celebrities dey wey be say dem still marry. E just congratulate this person, dem say e no congratulate Davido. Davido and Burna Boy, we know say e no dey flow. And if we see say make we still see wetin really cause these people wahala, Burna Boy and Davido, wetin make dem no dey flow? The Chivido fans, their hand no still clean for inside. Now dem dey cause wahala. Dem dey cause wahala for everywhere, because nobody fit make friend with Davido without say e no go collect for the Chivido fans hand. So people go dey careful to make friend with am, because e get fans wey e take dey kpokpo people. Yes, because body too dey pepper una. Even see the Wizkid now, the way dem dey drag Wizkid. Eh? I say this life, they don forget so soon. When Ifeanyi kpai that day, Davido use him mouth talk and say Wizkid was the only artist that was really there for him. And when they do interview, I see when Davido dey talk and say Wizkid dey call am almost every day. He was there for him. But when Davido wan drag Wizkid, he no look back. He use his fans. Nothing wey Wizkid do today wey be say Davido no go use his fans go laugh am. Wetin Davido no fit write direct, he go tell his fans make dem write am because they dey work hand in hand. Anything wey he do, if na belle na him baby mama get o, they begin dey take the marriage, dey take am, dey laugh everybody. E come be like say na Davido and Chioma marriage na him be the most perfect one for this world. Eh? So the Chivido fans, since na Chioma Davido marriage na him be the most perfect one, we wish una o, anything wey Chioma pass through before Davido come finally marry am, na so your own go be o. He said. So some people wey dey chook mouth for the matter, they come talk say this post wey Burna Boy post now, wey he take congratulate Yhemo, he no mention Davido name o, make you see these people with wahala. They begin dey tell am say, you wey never marry, you wey be say na impotent you be, you no even get hope whether you go born sef. At your age, you no get one single baby mama. Ah, they dey take baby mama even dey laugh person, say person wey he decided to discipline himself. Then now they take that is baby mama na pride now. Yes, at the end of the day, if they still get the baby mama, na go still take the thing dey laugh am, baby mama, go and marry. They will still take am dey. Hey, they talk say you wey be say you dey follow your mama nyash nyash up and down. Na Burna Boy mama, na him be manager o. Na him be manager, na him dey manage the pikin right from when the boy start to dey do music. Nothing wey the Chivido fans never take the boy take dey insult him mama. But if he make one single post, wey even be say no even call Davido name, they go begin dey, body go begin dey pepper them like otarodo, abi wetin they call am, like a Cameroon pepper. Okay, see this one now, when Davido come talk say he's trying to do better. A lot of people, they don't believe am. For the comment section, people dey talk say a cheater will always be a cheater. And if una say make una look this cheating thing wey Davido dey do, una no go fit still too blame am. Na the way, na the environment wey e for grow up. Because Davido, the lifestyle wey e dey live, it's obvious say people wey dey ahead of am, they first live that lifestyle. Look him papa, papa get plenty women wey don born for am before he come finally marry. Maybe that one no just dey gbogbo like Davido for inside. Look this him uncle wey Davido with am be like five and six. The same thing. That one now, his children no dey come out like that. He still get three wives, and that three wives, dem still dey with am till tomorrow. Dem still dey for inside the, abi three, abi two wife wey na two come remain for inside wey dey with am right now. Na two dey with am for inside the governor quarter for there. They talk say the Igbo one wey dey inside and the Yoruba one, na those one na they dey drag the seat of first lady. Na those one remain for inside, no be the other ones wey they don born for outside before. So those one children sef, the Igbo wey dey inside, the Igbo woman wey dey inside sef, I no dey see that one children like that. We no too know that one children. Na even the Yoruba one wey e dey with am, we no dey hear his children. Na the one wey dem no dey again, the Nicole mama. You know say with Nicole mama, dem no dey again. Dem don share garri as husband and wife. Na the Nicole, those his children, na we dey see more. I no know, maybe na those one na be the grown up ones. Maybe all those one never grow well well, because na those one many people dey think say na only those one be the children wey e get. Those one wey dey follow Davido and Chioma nyash like chewing so. And then the other two fair ones, whether na be Red abi Rambo for inside, abi na Schwarzenegger, I don't know. All those one na we dey mostly dey see. So you go see the lifestyle where Davido grow up. Na normal thing for them, no be new thing. And na these people, na dem be Davido mentor, na dem be role model. So that's why I mean say they need woman wey be say go fit still cover up for Davido, wey be say go fit still accept all those things. And Chioma is that perfect woman. And why the family no go like am? Wey be say Chioma, you know, he accept the lifestyle of that family. Na so dem be. No be one woman wey come dey talk say na one man, one wife. No, if Davido, if at all say Davido wan marry tomorrow, say he come decide say he wan marry Yoruba woman join Chioma tomorrow, this him uncle and the other members of the family, they go still support am, because na the same way wey dem do am. If Chioma even cry go meet dem, they talk say, you see am say that one no mean say Davido no love you. You see am say, you see this my wife, this one na Igbo, this one na Yoruba, this one na Hausa wey e dey for inside. I love all of them. I love all of them the same. They go support Davido big time. So it's just question of time. Davido is still too young. For me, I no think say this commitment wey he talk, e go easy for am. He say he dey try best. He no just hide am. He say he dey try best. Na Chivido fans wan dey paint am, wan dey like say Davido is the most perfect. You know they do. For the fact say you no catch am, no mean say one day the thing go still clear for una. I don tell una say he dey try now. Davido now don enter one chance, because this one wey he talk now, they go dey use am against am anytime wey they be say they see am for any quarrel. They go begin dey use am. Shebi you talk say you dey try your best. Just he say na try he dey try. He no tell you say he don repent. He say he is trying. That means he's struggling. E no easy. Ah, make una still dey take am easy with Davido. E no easy. Even Chioma himself know say no be only she one, no be Davido dey knack. It's only that she don accept her fate like that. Ah ah, abeg, make una no dey deceive us for here. E no easy like that o. If e sure for Davido say really say he dey try to repent, unrepentant sinner. Make e no let Chioma dey follow am up and down again. Maybe na because say Chioma dey follow am up and down, anytime when the thing dey hungry am, e go do chuku chuku. Na im make am dey talk say he's trying. Let Chioma stop to dey following him around. Then na now we know say whether he really mean business, whether he no go do chuku chuku with another woman. Abeg, I drop some comments for una, make una see wetin some people talk, because a lot of people, they don't believe am. I don't know whether una agree, whether una believe Davido say Davido go just repent like this sharp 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 sharp. Na only Chioma side na he just come dey look now. Make I drop the comment for una first before I go round up this video. Make una sef still drop una comment at the comment section. One of the online in-laws come talk say this mumu fit still dey knack one ashawo as e dey reply that tweet. I no fit ever trust Davido again. It can be possible. He say as Davido dey reply that tweet, so it's obvious say it could be possible say Davido dey on top of another olosho kpekus. E fit dey on top of olosho kpekus now. That is, una no even just wan get one single trust for Davido again. Imagine, see wetin this person dey talk. He say this one now, when dey reply tweet now, you go bow say e dey knack another olosho now, na top of that kpekus na dey reply this tweet. Then another one come talk say Baba just dey fade. Another one come still talk say you can't change a man because you love him. A man change because he loves you. Nice move, Davido. Now I come talk say I no trust this mumu Davido because e fit dey use face mask. E fit dey use face mask to knack those girls now. Oh, this internet children, oh, Obasanjo internet. Make una, this one say maybe Davido now, e go don upgrade, e go don dey wear face mask in case e cast. Dem no go know who e be. Oh my goodness. Another one come talk say, I love him being married. Suit him. He's wedding and a family man. Such a blessed young man. Another one come talk say, na lie, na wetin Wizkid tell dey pain am. Na this period e reason the matter. He say, this one say na lie, na wetin Wizkid call am. I know say e get the time when Wizkid drop one video when they call am beggy beggy, when they take the thing dey laugh am. He say na now Davido come sit down, he come reason the thing. Oh, these people. Most of them, they no take am easy with Davido. They no gree for this one when they talk. Another one talk say, as if e no go still beg for kpekus. Another one come talk say, and it must be on social media, initial gra gra. Another one come talk say, make we no record any scandal from you again o, but I doubt if it's going to be possible. Davido go dey extra careful. Na that one me I know. E go dey more more careful because the disgrace no be here o. Davido really hear am for online in-laws hand that period when e dey beg with this pajama, strawberry pajama. Another one come talk say, Davido cho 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 cho. Ah, Davido na social media husband. Another one come talk say, better for him o, as he choose to get sense. Another one come talk say, make we give am 2 years, abeg. This person say make we give Davido 2 years. Now I think say Davido, e go fit respect that vow for 2 years. E go dey committed to Chioma. I wan make una drop una opinion for the comment section. Another one come talk say, may God help you, dear. Ekwensu won't use you again, inshallah. Amen. You know say most of these Chivido fans, this cheating of a thing when Davido dey cheat from one woman to another, dem no believe say na habit o. Dem believe say na spiritual problem. Na im make e be say dem dey do 40 days fasting and prayer every now and then. Another one come talk say, broski, this battle won't be easy o, because these daughters of Jezebel who look too good would officially start and targeting you on purpose. Another one come talk say, please, we don't want cho cho cho. Show action and leave plenty talk. Maybe God will help you to be better. No be by talk o. Dem talk say make e show action. No be say when you don talk finish now, you go go back, go do another thing. Na so another one come still talk say dey play, na social media you change. We don't know about real life. Ah, abeg, make una get small trust, small one like this for Davido. Make una even trust am, make una give am chance. So my correct correct people, I wan make una drop una comment below at the comment section how una see am, how una think am. Did you think that it's possible for Davido to just change totally the way wey, let's assume the way wey Chivido fans dey paint am, say Davido don change, or he's trying, like he said, or he's trying to hide it so that we wey be the online in-laws, we no go find out. Wetin just be your opinion? Just drop your own for the comment section. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.